Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Game Power'ın Warlock Blue Switch'in mekanik klavyesini göstereceğiz. No petty crime, girl, your body is a felony. Öncelikle sesine bakalım. Sesi gayet iyi, fazla da değil, az da değil, tam yerinde. Şimdi ışık modlarına bakalım. Efendim, inse basınca böyle bir mod var. Şimdi bir diğer mod, F'le home tuşuna bastığımızda nefes alma modu ortaya çıkıyor. Buradan FM ve sağ tuşa bastığımızda hızlandırıyoruz. Sol tuşa bastığımızda en yavaş şekilde gidiyor. FM'le page up tuşuna bastığımızda ise gördüğünüz gibi gökkuşağı moduna geçiyor. Nereye basarsanız şöyle yapalım. Nereye basarsanız böyle hızını ayarlayabiliyoruz. Yine F'le düşürdüğümüzde ise en düşük modu bu. Bir diğer modumuz F'le delete'e bastığımızda tamamen açık kalıyor. F'le bir daha delete'e bastığımızda ise böyle bir mod geliyor karşımıza. Bunu da hızlandırıp alçaltabiliyoruz. Bütün modları artık söylememe gerek yok. F'le M tuşuna bastığımızda ise 1, 2, 3, 4, 5, 6 derken 0'a kadar mod açılıyor. F'le basılı tutup 1'e bastığımızda bu, 2'ye bastığımızda bu, 3'e bastığımızda bu çıkıyor. 4, 5, 6 derken onları siz kendinize göre ayarlıyorsunuz. Gayet de güzel bir modu var. Öyle. N'de bastığımızda burada ışıklar yanıyor ve artık ayarlayabildiğimizi söylüyor. Buradan istediğiniz tuşa basıyorsunuz böyle ve bittiğinizde işiniz tekrar end böyle kalıyor. Sonra page down tuşuna bastığımızda ise artık artı page down neye basarsak gördüğünüz gibi o yanık kalıyor. Bu kadardı. Daha anlatacak bir şeyimiz yok. Klavye güzel, sesi güzel. El koyma yeri de gayet yumuşak, güzel ve bunun şeyi metale benzer bir tabandan yapmışlar. Metalimsi, plastikimsi ama dayanıklı bir tabandan yapmışlar. Bu fiyata gayet alınabilecek bir ürün. Almanızı tavsiye ederim. Ben çok beğendim, memnunum. Kablosu da 1,5 metre bir uzunluğu var. Güzel kalın bir kabloyla korumalığı var. Ve tuş sökme aleti de yanında. O da gayet güzel olmuş. Tuşlarında böyle şöyle yapalım. Tuşlar da böyle sökülüyor. Tekrar takılıyor. Blue Switch. Videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz.